this is a religious war. I believe that. Hello, my beautiful people. Welcome to Naija Daughter TV. I be Naija daughter. Oh, yes, so say Baba, say Buhari. Yes, so my people, I bring this ogbonge news come for una today. I was shortalized, so wetin just dey trend online everywhere. Ah, na who dey there? Na who dey trend? So na our Peter Obi. Oh, LOP. LOP. Please, guys, let's listen to the things, voice note wey e break out. The thing shortalize me. I believe I don tell maybe two or three people about this particular thing, and they follow me, they argue. But who am I to, you know, I just better silence my mouth. You know, I do one video, I say, pastors, make una stay away, make una stay away from politics. Politics no be una calling. If na God really call una, I think God don dey disgrace una now. Pastors, pastors, I think God don dey disgrace una now. Eh? I think God, Jehovah, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, El Shaddai, Elohim, hey, Adonai, hey, hey, hey. In fact, this my video. Wetin dey do now? Wetin dey sup? Let me dey the center now. Eh? I hope our Jesus Christ, he say, who call? They say, many are called, few are choose. Who call you? Who call you? A whole pastor. Pastor for this my channel. Politics. You supposed to stand for the middle. You supposed to stand for the center. You're not supposed to say, this one not my own, this one not my own. No, no. If they want recount Muslim and Christian for Nigeria, who na sure say dem many pass? Muslim and Christian. If you are a Christian, we are all child of God. We should stop those things. If we want our country and you really stand for our country to move forward, start preaching those things. Start condemning those things. Okay? Whether Muslim, Christian, we serve one living God. We serve one living God. Okay? I serve a living God, oh, even the devil know. We have only one God. Only one God. Then when those our pastors, ah, this my video. Why? Good morning, Let's Daddy. Listen to them. Praise the Lord. How are you, sir? Fine, Daddy. Good morning, Daddy. Amen. In Jesus' name, we are going to get a bright result. Thank you, Daddy. When I hear this your call and prayers, Daddy is very dear to me. And like I keep saying, if this works, you people will never regret the support. Amen. Amen. You know. We look forward to God's intervention. Thank you, Daddy. We look forward to God's intervention. Thank you, Daddy. We look forward to God's intervention. Amen, Daddy. Daddy, I need you to speak to the people in the southwest, your people in the southwest, and Kwara. Okay, okay. I've been in touch with Kwara people. The Christians in the southwest and Kwara. This is a religious war. I believe that. I believe that. I believe that. You know, I did a release, Nigeria Going Forward. Yes. And I'm coming out with the second one today. Thank you, Daddy. I wanted it out before, when they won't have any time to do damage control. Thank you, Daddy. So, but in the name of Jesus, this project shall succeed. Amen. You know what I said in today's one? A sickly nation like Nigeria will require a strong and healthy personality. Thank you, sir. And I said, anyone who My people. Good morning, Daddy. Praise the Lord. How My people, now see, I don't know this person. If you come across this my YouTube, my channel, or if you come across this video, me and you, me and person, we discuss this matter. I tell this particular person say this campaign, when the campaign last so, it was like a competition between Christian and Muslim. Initially, a lot of people, I'm not a Muslim, I'm a Christian. A lot of people want Peter Obi to win. A lot of people. But all those things make Muslim, e make Muslim to say, wow. Anybody wey go talk, they will say, na competition. I think na here when Peter Obi measure this is competition between Muslim and Christian. And you want to call yourself a leader. You want to rule country. There is Christian, there is Muslim. We are all mixed. Then you call pastor, say make pastor campaign for you. That one I no fit look and say na bad thing. But the thing wey me see for inside as a bad thing, you dey find how you want to become a president of a nation. You want to be a president for Nigeria. Okay, you know say that country you want for become president, the country is full of Muslim and Christian. But you come Christian side now, you say this one na like war, tribal war, like Christian and Muslim war. We never fight war between Christian and Muslim. Those people wey just dey kpai people, may God touch their hearts. If you want to rule as a president, for me, oh, I no look am say you no get right to campaign. You no get right to campaign. You have right to campaign. You have right to ask people to campaign for you. Where me go still chook my mouth inside those pastor? When Peter Obi, that is, Daddy, I'm sorry if I call your name so that people will know say na you I talk to. When Peter Obi will come for call this Oyedepo, Daddy, I'm sorry I call your name because I need to call your name so that people will know say I dey talk to you. Pastor Oyedepo or Bishop Oyedepo, why I dey vex for some of our pastors? You know, thank God. First of all, me I first tell you, Peter Obi, dey praise your God. Say as you pass all those church, you no win. Because load wey dem for put for your head, you for no fit do anything for Nigeria. Load, wetin dem for dey tell you? Na me make you win. Na me tell my audience. Na me tell my church members to vote for you. You know say I dey do Goodluck Jonathan, your own for worse pass am. For me, just dey pray your papa. In fact, dey praise your papa God. Say this load of Nigeria wey dem for put for your head, put for your shoulder. Say God, you know everything wey we go dey pass through on this world, we go dey say, oh God, why me? I for win. No, God know the shame wey those people, because look this Bishop Oyedepo now. Look am, e na him get the, in fact, the best university for Africa. Him members no fit go that school. Imagine this kind man, he campaign for you, you come enter there. You for no get voice. People for surround you wey dem go dey suck you. If you no gree, dem go find how dem wan take do you. Just dey give, in fact, this record wey e come outside, for my own view, just dey praise your God. If you want to become a leader, a president, come play. Take everybody as your own. I know some people say, "This girl dey talk." Yes, if I no dey talk sense for your brain or for your eye or for your sense, when I talk sense, then come back and watch. When I go dey say some people, we just dey social media, just dey make, una no dey background checking. Una no dey do anything. I tell somebody who call me, I say, look, Muslim and Christian for Nigeria. This election, initially, Muslim people love to vote for Peter Obi. Some of them, some of them, they love to vote for Peter Obi. But later, when they come dey hear all, before they bring this record, they don dey investigate them. Na all those records they take work against Obi. Say hear the person wey una wan vote for. Make una no vote for them. Muslim people North no wan vote for Atiku. When they take vote for Atiku, they better vote for Tinubu. I wish all those things e no come outside. I believe say Peter Obi for win. This election was like Muslim and Christian. How can you, a president, a president-elect, or somebody wey dey go for president, you dey preach country wey Muslim dey, Christian dey, you dey say this one na like Muslim and Christian. Go and count Nigeria. Count Muslim in Nigeria, count Christian in Nigeria. Which one many pass? Na Muslim many pass us. Na we Muslim many pass we the Christian. You dey look for campaign. You want people to vote for you. You dey pass all those fake fake church. I'm sorry, God, your house no be fake church, but those pastors, those bishops, some of them, not all. How could you just carry election put for head? Your own is to pray. Pray to God. Give us good leader. Let's pray. Let's do this. Our own, you pastor, you bishop, you prophet, your own is to pray. To pray for your nation. No be to dey do, ah, this one shook me. I no wan go deep o. If I see any comment, I fit go deep. I go dey dig am come outside. Let's respect ourselves. E just be like say you be mother for your house. You get two children, three children, four children. Then one dey make, e dey do, or maybe all of the three of your children, they need something for you. One dey pass underground, come dey tell you say, "Mommy, this one is not good. Mommy, don't mind my brother. Mommy, don't mind my sister." How you go handle am? Na so president be for the country. President is for the people, all over the people. No, this one na Muslim, this one na Christian. Those fake pastors. Bishop Oyedepo, I call him. In fact, may God have mercy on me. May God forgive me. Me, I no just call because no follow those who sin. I think una see this our respected Catholic, yes, na Catholic father wey he come outside, wey he say, "God, my people," he say God dey vex. Maybe that video I will do am for another video. He say God dey vex. How could you just sit down for your pulpit, start preaching, talking about politics? Your politics supposed to be everybody, whether Obi, whether Tinubu, whether Atiku. You supposed to tell your member, "Go and vote." Not this particular person. No, e not supposed to be done. As a Christian, as a servant of God, God, na God create Muslim, na God create Christian, na God create all his children with love, with his own image. Who are you to say this one na a Christian and Muslim war? We don't have war. Daddy, our Peter, Daddy Peter Obi, next time when you wan come outside, please come outside without religion enter. No put any religion enter. For me, I want you to win because first of all, I dey always dey talk, I no be say because of anybody. First of all, I want make you still reach each side. And secondly, I look you, you still dey young. Those are the two things. I dey talk am every time for my live stream, for my video. Whether you win, anybody wey win, I no get the one wey I say, oh, na this one. Anybody wey win, wetin we want for Nigeria na change. Make our country change. Who God say e go favour us, make God give am to us. And if the person no do well, between 4 years, 4 years dem go still vote am comot. If e say no comot, no be him get the power. Na God get power now. Na God get power. Na God dey put them there. Na God. Those pastor, dem for frustrate you. Dem for thank God. Just thank. In fact, if person wey really love Obi, you hear this conversation, you suppose to dey thank God. Ah, na like this our Obi go far. Ah, thank God o. Thank your papa God. And dem do Goodluck Jonathan mean well for Nigeria. If many people no look say Goodluck Jonathan mean well, that man mean well for Nigeria. But the bad bad people wey put am for the seat, the bad bad people wey, na dem dey thief money for im neck. Abi una never hear? Make una go look Goodluck Jonathan time. That man, he wan work. He say when he dey go school, he no go school with slippers, with shoe. He need the betterment of Nigeria. Look his state governor, when he first become governor. See as he take create, see as he take do. Our people, we the citizens of Nigeria, wetin we suppose to focus on? We suppose to focus on our state. The money wey the federal dey release for our governor, wey dey release for our state, wetin dem dey use am dey do? Federal no come your state, come go dey do your state. Federal, wetin we just dey beg federal, make dem give us light, security, good road, school. Na our governor go do our state. No president, no be president go do your state. President dey release money give dem. Wetin your governor dey do with your money? Na all those things we suppose to dey tackle. The time of Oshiomhole, na Oshiomhole do things for Edo. E do things. But 4 plus 4 must gba. Wetin e do now? I think many of us don dey cry now. Make we leave matter for matter. As far as say politics, na your governor. If you dey talk about your state, hold your governor. Do riot about your governor. President no be everything. President na just to represent the country, to release money for the each state, to go represent us for any country wey dem for need us. To ask, we need something like this, and we need to do something to do our roads. Some things, all no be president. If I wish Obi even enter there, no be Obi go come your state, come do your state. Obi for be the full country, full Nigeria. But I was shocktalized when I hear say Obi pronounce this one na between Christian and Muslim, and you want to become a president to rule a country who mix with Christian and Muslim. My people, if you come across this my video, drop your own opinion. Wetin you think about this one? Whether wetin our Baba Obi go do with all those some fake pastors, call themselves pastor, call themselves a servant of God. You are a servant of God. You don't have the heart of people. Our time of Jesus Christ, he preached love. He preached love. After 40 days and 40 nights, devil come to tempt him with words. Wetin we dey see today? Our pastor full of words. Their words sef, poor person can, e no fit even near them. Those kind of people. Any of our politicians wey dey associate with them, na the same now now. If you still reach that position, you will do worse more than them. Na this one I get to talk. No drop any hate comment. Na my own I pour, I no even pour all, because if I wan pour all, in fact, abeg, let love one another. Okay? Let love one another. No be by hate. If Nigeria go move forward, we need to drop hate. We too full of hate. We the Nigerians, we individuals, we full of hate. We full of this one no be my this. This one na my this. We full of hate. Yes. Before Nigeria will start moving forward, we by ourselves will come together as one. Before Nigeria will start moving forward. Without that, Nigeria will not move forward. Tell me, say wetin this girl dey talk. Without that, we are not going nowhere. Nigeria starts coming together as one. Where president, the president will not just do everything. We individuals still get a lot of things wey we still do. Ask me again. Abeg, this my video don too dey long. I'll see you in my next video. Drop your own opinion. Yes, sir. Say Baba, say Buhari, LOP, City boy, City, city, LOP, Obe, Obe one, Say Buhari, say Baba. Hey, my own, no, na cry. They will carry them, carry them.